ya nama nonton video ko. Jangan lupa subscribe di. Wak sedang ngapon daun karambi ya? Tua daun kerambi dua. Untuk buat katupe sayang. Tupi itu tua Wak. Untuk dimakan Biko. Oh biko Wak. Kalau kini sedang mangga. Ada daun karambi ya? Daun kerambian tua Wak. Untuk buat katupe. Tua ketupe Wak. Untuk dimakan lah, masa kau untuk balik mau katupe tu. Ya. Oh tu bali mau. Pailang lah membantu hadene. Wak. Dan sibuk Sibuk mangga Wak. mencari daun karambi. Tapi ada kecian tadi yang tanyo panjang Daun kerambi itu tua Wak. Untuk buat katupe. Jadi awak mengecek Wak. Doang lah dia main ngecek. De awak make mengecek. Dia Wak dake sekone Wak. Deang dah ngarati. Jadi wak sadang karajoa. Karajo awak. Dari dung karambi, aku dung karambi. Bawa ko na berang Wak. Ayolah nai, gulo den di pajak ketek ko. Anak sa, kolah tu yo bedo nyinya Putakan ya batanya sakit kepala dene. Halo Wak. Nang, antan wak ka puskesmas ya nang. Di awak tuh. Dela bedo sakit kepala awak ni baru be. Lihat dong Wak kartu sehat. Deyo na ado den kartu mo dah kau baca rombwe Kartu sehat tuh Wak, Bu harus ada KTP Wak. Lihat dong Wak KTP tuh. Deh, dak lo do wak KTP dah. Baca rombwe KTP tu. Ayo Wak, minta tolong saya lah Wak kasih son. Deh bisanya mau urus KTP si son tu nang. Di mana karajo tu? Kalau nggak salah, nyo karajo di kantor wali nagari nah Wak. Oh, iyalah suruh lah nyo ke rumah wak. Wak tunggu nyo. Adi di. Ade deh, lah deh. Yalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Hel, Iya Pak Sek. awak lah tiba di rumah Wak Tompel kau? Nih Wak turun kali ya. Lah. Wak, Oi. Satu. mana dah Wak tu? Wak, Aduh, kah? kecil si Hel Wak kamu urus KTP. Jadi Wak mau urus KTP. Yo, ni kau mau urus KTP, untuk mau urus surat gratis nomor untuk baru B itu ya gratis perai. Kecil sih hilang kerja kantor wali, ni bisa mau urusan. Yo, Wak kerja di kantor wali, padialah Wak urus KTP Wak tu. Dia do kakak Wak kai. Ado kakak do, den anak mandi den seorang nyo nak do den kakak radia do, tanya kakak den. Kakak du sana ibu dia do pilah mati. Ndak kakak do Wak. Kakak kartu keluarga. Dia do Wak kartu keluarga. Abak den kerja di kantor wali nagari, badia dan urusan ke sado Jadi alo ang di kantor nagari tu, pandai lo ang urus KTP Kalau orang main bau dan pak sek dan situ Wak. Itu pesek na Wak. Awak pak sek sekretaris wali nagari Wak. Itu pesek na Wak. Kau ada biaya membuat KTP Wak dia do Wak. Okay. Baralo mambaye no buat KTP ko kah. Masuklah ke dalam rumah den ko baca rumah urus Ayo Wak. Pesek. Pesek. Tapi pak seknya. Pak seknya. Salah Wak. Pak sek. Ada mambaye mau urus KTP itu pesek. Iko rati Wak mambaye KTP itu. Wak manarimo sana di ko
Kalau soal biaya kan lagi gratis itu. Wak menerima beres kos gratis wak baru sampai kau jual bisa. Lalu wak kok wak sarahnya lah kaden sadoe. Kecewa lah wak kaden sadoe deh. Biarlah wak data wak siapa nemu wak. Si Nurbaya namo den. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum nang. Ako si Son ko nyo. Karajo kantua nagari dia tu den KTP kuah. Oh. Nyo peksek kantua nagari ko peksek kuah. Oh, pasek lumah orang. Oh, pasek. Di mana wak lah ya? Wak lah iya di Parakabang. Tarak wak lah ya. Ama uwa sadang ngandung gadang tu nyo manyuru akapara tu urang Jepang ko nyo culik urang tu ama uwa manyuru ka para kabau tapanca uwa sakali di simang tu lah iya uwa tu di para kabau lah iya uwa ya beh dang. Oh yo wak. Tanggal berapa wak lah ya? Tahun berapa wak lah ya wak? Tanggal 7 balik Agustus tahun 42. Catatlah dang. Tidak salah wak kau 1942 wak lah ya. Kau Jepang pai wak lah ya mah. Nan tahu den, nama layan den tu. Dah itu makasih Pak Sek ko doa. Cuba lah wak ini tahun bara wak lah ya tu. Cuba lah ini kawan-kawan yang sepakai wak tu sia. Lah wak yo kekiro saya kawan seperti wak tu kekiro. Ayo kamari lah dan tunjuk kawan sepangke den deh. Kamari lah. Tu kawan sepakai dan tu ah. Hah? Lebih mati mawa. Awak buat ni tahun lain wak tahun 52 deh. Ayo nak ada tu wak tahun 52 selah wak di wek. Bako anggai matur-atur iya den. Angin dua den tu. Tahun nang satu lo. Kalau libulia dirubah tahun lain wak tu bela tahun 90 lah. 90. Bako bigala kejadian lagae dek tapi dia coga aja lah ya. Yolah. Yolah wak data wak lah siap di ketua di negari. Tadi awak mau urus ada wak menunggu beres ko. Tapi jangan lupa wak lah. Wak pai do. Deh. Yes. Iya wak mau rio KTP ke wak tu wak kerajaan. Yes. Nang. Oi, antar wak je nang. Kau mau wak kena antar kah? Pai ke kantua wali kau KTP den sudah deh si Son tu do. Lisa banai nyo orang dareh di kantua wali tu. Kuantan lah den ke kantua wali tu. Nang tahu anak aja lagi. Yo. Dak cayo den jo si Son tu do. Kau kuantan den biko ku tolong den deh. Jadi sana wak. Baca tu. Itu ketua nagari tu nah. Iyo wak. Biasanya si Son tu pasek. Nah, tadi akan Orang ya bodoh. Kamari yang leson. Bang, tempe wak tu dah sudah deh ah. Ya tenang lu wak. KTP wak leka sudah ya tenang lah. Ya ada mau urus KTP kau. Tenang lah wak. Awak mau urus kau sebenarnya. Tak sabar dia menunggu le do. KTP den sudah deh ang do. Dah lama dia menunggu. Aduh, luar tu. Dia kan tunggu kan Tak masalah. Tinggal ni kau ni kau baru be. Nama lain ada kan. Anak KTP ko alu je selesai lah berbulan-bulan wak menunggu. Yo. Mau nang. Asal lah yang ambil KTP
KTP dia ke dalam dia Pak Sek di siko. Oi, pasal Bang. oh. Bako ni dua. Aduh. Son jak tadi suruh bek kopi nang. Bek kopi. Aduh awak. Anak saya. Awak Pak Sek awak batu awak. Nena tetangga awak ko nang Pak Sek. Nan sa? Nasi son tadi. Ayo. Ni kang bek kopi je kau obe je kau tu. Batu awak. Deh kena kicu awak deh. Mak ni kicu ha. Buat KTP membayar di siko. Marahnya minta tiwak dari son kau mau urus. 300.000 Pak Woi. Sek. Kau lah pungli ke jangan son. Hari dalam kau cek wah. Biar selesai di dalam. Ha. Yo Pak Sek. Son. Awak kopi tadi jak tadi dah sebenang dah lah. Ada dua sekolah. Dua. Sejak video awak boleh KTP ya si Sandra. Napa bulan-bulan nak awak mau ngurus KTP nak do jadi dah membayar awak 300.000. Sekolah tu yang minta BT. Yo, kecenya yo Pak Sek di Kantor Nagari. Yo Pak, pitih mah langsung lo diagihan ke inyo kali. Dia tak tahu awak dah so urusan ni hari perai gini dah. Do tahu awak do nak. Awak tahu inyo karajo di siko jadi Pak Sek je. Atu awak disuruh membayar buat KTP. Si Son tu nyo tukang jagokan tua sekolah awak nak inyo pasek awak. Nan urusan KTP nak do bayar gini awak. Abang ni minta ambil awak tilah pungli si Son tu. Nak kuat panggil si Son tu awak selesai harus bayar tiwak nyo lihat. Lawan mu awak usahanya. Lama bulan-bulan Pak, KTP ku alun dia dikalu-kaluar lah dah dimintanya sabar-sabar saja inyo. Wah, awak lah gaya itu kan kicu-kicu ya. Adi tu nak awak. Kini nak mau KTP, mau kakak, itu nak boleh ada pengumuit do. Nya do 3 macam di negeri. Kalau nak boleh ada pengumuit. Yang pertama surat rekomendasi. Sudah tu surat keterangan. Masuk KTP awak tu nak boleh ada pengumuit dah tu. Anak si Son ko nyo panjagokan tua ko nyo awak. Indah sekretari negeri betinya lah nyo tawak tu. Ko imbau si Son tu dulu nyo dua selesai deh. Yo nak. Son, nak lang tu. Son. Ada apa sih? Duduk lah. Ko nyo Iti deh minta 300.000. Ko Pak Sek ayo kan. Tukang sapunya si ko Pak Sek. Yo, kang be kopi just ko awak. Nyo kan dulu minta karajo ke kanari ke pawali ke awak. Awak terima ko dia yo talo awak setari nari nyo tinau. Yo. Atulah salah karajo si Son tu. Nak boleh kata tu boleh orang gaik atau tak ko ada mama dapat piti dia awak. Dia tahu si Son. Kalau nang pungli itu kan dalam penjara tentang ni. Dan nagari awak nak pernah memui kalau mau pakai KTP kalau tu nak si Son kata wei kalau ulang so pecat sandai lah. Ni mengerti. Jadi Pak, Kalau mau pecat dai. Nak bisa kerja sekolah dah membuat nama nagari ya boleh aku ulang bo. Mau lepas si Son masuk ke dalam ni kau. jadi pecat doa ada Pak. Ya salah awak Pak. Boleh si Son mengkau terima kerja sekolah kan. Kamu kopi yang aku lah jadi Pak Sek. Ganti piti wak lihat. Ini yang bayar petiwak pun dia. Kalau nak bayar besok dan berhentian lah dengar dah. Ayo mau itu lah nak. Awak minta pulang ke dia nak. Permisi lu nak. Ayo Makasih nak. dekok suruh bayar petiwak ni deh. Ayo nak. Makasih Dekok nak. Tidak kau buat tu. Pak, makasih Pak. Bagai-bagai kerja season kau. Entahlah. Sabar Pak. Sabar Wak. Sabar. Kamu tahu untuk pembeli rokok tu biasa tu Pak. Jangan tahu kecil aku nak habis minta gaya de amak. Orang gaya ang kicu. Sabar he. Sabar. Huya! Kecil tidak pernah Pak. Skrip.